Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара алагаҩагара, насгьы Аԥсныҟа аагара хыԥхьаӡара рацәала идрыԥхьаӡалоит 1992 шықәса рзы ииз Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан инхо Чамагәа Русҭам Станислав-иԥа. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан иԥшаан ишкәакәаз илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәара, анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит илгаз амаҭәашьар арҩашьыга метадон шакәыз. Уи атәылауаҩ Чамагәа изакәанымкәа Урыстәылатәи Афедерациа аҟны иаахәаны Аԥсны агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ Ԥсоу аҳәаа иахганы ареспубликахь иҭеигалеит. Русҭам Чамагәа иаанкыларазы аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра алиниатә усбарҭа атранспорт аҟны Гагратәи алиниатә ҟәша ашьаусԥшаара гәыԥ аусзуҩцәа. Иаанкыло иганахьала, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷи аҩбатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ актәи азгәаҭеи рыла ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны Аҳәынҭқарра атранспорттә прокуратура.